Selamat pagi enggau salam serakup semua kita diatu menung meda berita Iban pukul 11 pagi. Aku Stu Dawi tu antara isi berita. Serikat Minyak enggau Gas di Sarawak dipinta bejalaika pengawa nguna perambu tunga kuing industri servis enggau perengka minyak enggau gas OGSE menua 2021-2030. Tuju nya dikena nentuka strategi enggau chara bejalaika pengawa dagang ke lebih meruan di negeri tu. Ku Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah, inisiatif ba dalam perambu nya deka nyaup pengemeran industri nambahka penyikar seraya ngerembaika dagang sida. Iya pechaya bepelasarka perambu nya, semua serikat minyak enggau gas lebih agi di Sarawak bisi daya besemekih di menua luar enggau meraka sektor bukai sereta ngemesaika agi bungkur industri enggau penguntung. OGSE companies in Sarawak should tap into these opportunities, particularly OGSE development grant, export promotion and human capital development. At the same time, Sarawak OGSE companies should practice the highest level of health, safety and environment standard by incorporating environment, social and governance ESG standard. Abang Johari nerangka singkang ti baka nya seriran enggau blueprint ngagih gas nengeri Sarawak dikena ngelangkar tunga kuing ba baruh Ordinan Pengagihan Gas 2016. Berebak ari nya, iya arapka program pemandang tauka reruai ti diatur pengelama dua hari nya ulih meri penerang ke silik senentang tunga tuju strategi Sarawak nentuka pengawa nempa daya ke lebih meruan ungkup industri minyak enggau gas. Iya madahka serikat di Sarawak disengkaum ba dalam 88% serikat minyak enggau gas ke udah ngemansangka struktur pengatur ke lebih meruan. Abang Johari mansutka jaku nya ba pengerami nutup program pemandang minyak enggau gas, servis enggau perengka Sarawak ti diatur Unit Perambu Ekonomi Sarawak EPU enggau Malaysia Petroleum Resources Corporation MPRC di Palan Konvensyen Borneo Kuching BCCK lebuh Hari Empat. Ejensi Pemansang Bersepadu Betong BIDA udah ngatur aum ti keterubah ejensi nya lebuh Hari Empat. Aum nya dituai ke Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas ke mega Chairman BIDA. Ba aum nya, Kaban Kunsil Negeri Adun Layar Datuk Gerald Rentap enggau Adun Saribas Mohamad Razi Sitam diperambu dichiri nyadi Sapit Chairman. Kelimpah ari nya, sama bisi datai ba aum tu nyengkaum Kaban Parlimen Betong Datuk Robert Lawson Chuat, Kaban Parlimen Batang Lupar Datuk Rohani Abdul Karim, Adun Beting Maro Razaili Gapur, Adun Krian Friday Belik, Adun Kelaka Mohamad Duri, Adun Lingga Dayang Norazah Awang Sohor enggau Adun Kabong Mohamad Chee Kadir sereta Residen Bagi Menua Betong Richard Michael Abu Nawas. Nangkan ke nya, Datuk Amar Douglas Uggah madahka BIDA tu nyengkaum Dun Layar, Bukit Saban, Beting Maro enggau sekeda pelilih di Lingga, Kelaka enggau Krian. Uggah madahka penumbuh BIDA tu deka nyungkak pemansang ekonomi rama di pelilih nya sereta pemansang infrastruktur ke terus ranchak dipejalaika. Berindik ari nya, iya sereta pengari rayat ke bukai beterima kasih ngagai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari ke udah ngaga pemutus numbuhka BIDA tu. Penumbuh BIDA tu siti ari dua ejensi baru ke dipadahka Premier Sarawak lebuh bejadika gempuru tiga taun sekali Parti Pesaka Bumiputera Bersatu, PBB, bedau lama ke udah. Ejensi bukai ke dipadahka iya nya Ejensi Pemansang Delta Rajang ti nyadika Sarawak ke diatu ngembuan lapan ejensi pemansang. Kaban Parlimen Sibuti Lukanisman Awang Sauni deka terus ngemeratka akses pelajar dikena nentuka nadai siku nembiak di menua pesisir tinggal ari nerima pelajar ke meruan. Ku iya madah Sibuti deka ngembuan sebuah sekula ke ulih nampung mayuh nembiak ke mendam ba semak dia enggau di skim sepupuk. Beduduk ari nya iya madahka sekula nya dijangka tembu digaga taun 2024. Dan juga baru-baru ini Timbalan Menteri Pendidikan sendiri telah turun di kawasan Parlimen Sibuti, di kawasan Subis bersama dengan Pengarah Pendidikan Negeri. Dan juga saya telah menyampaikan pandangan keperluan di kawasan Sahih untuk mewujudkan sekolah bersepadu seperti apa yang sedang dilakukan di kawasan Skim Sekupuk. Skim Sekupuk akan menerima sebuah sekolah yang besar. SK kita pun akan dibina dan juga sekolah tersebut bukanlah sekolah yang kecil. Sekolah yang dapat menempatkan pelajar yang ramai dan juga menyediakan perkhidmatan pendidikan yang terbaik. Ia berjakuk munyinya Rambau Pengerami Ngiling Bidai Zon Saiyah 2022 di Dewan Mayuh Guna Mentali. Nangkan kenya ia megak nyerah ke geran penyampau RM3,000 ngagai 20 buah biro orang induk rumah panjai di Peliliah Sayah. Pihak mega ia merik duit turuk penyampau RM10,000 ungkup zon pemansang. Tapi untuk masyarakat Sahih, saya ingin mengumumkan geran kepada Biro Wanita untuk 20 buah rumah panjang. Setiap buah rumah kita akan agihkan sebanyak RM3,000 setiap rumah panjang. Dan juga untuk zon, pembangunan zon Said, saya telah menyediakan untukkan sebanyak RM10,000 kepada zon pembangunan. Ini adalah merupakan geran MRP yang akan kita salurkan kepada akaun. Kalau CM ada ketik aja dah masuk ke dalam akaun. Saya dah mengumpul semua akaun-akaun biro wanita dan juga saya berharap dengan sedikit MRP sebanyak RM3,000 ini dapatlah kita mengadakan aktiviti-aktiviti yang bersesuaian ataupun menggunakan peruntukan tersebut untuk program-program. Berita Bukai. Pengerami ngiling tikai ti nanda ke penutup Hari Gawai Daya ulihnya di Pelasar dikenang rapit ke ngau negut kagi kau penyerakup rakyat pupu bangsa di negeri itu. Ko Datuk Bandar Kuching Utara, Datuk Junadi Ridwan Madah, pengelikun ngau pengelantang ke diasa ke dia tu berkat hari kerjasama serta kau tirat antara semua etnik. This adat not only Iban but all other races. We must, orang kata apa, mesti maintain sejak dulu lagi lah zaman kerjasama di antara kaum, perpaduan di antara kaum di Sarawak. Banyak negeri-negeri ataupun negara luar cemburu dengan kita because I think Sarawak is one of the most unique state that can maintain the perpaduan dan kerjasama di antara kaum. Ia maksud kejakunya Rambau Pengerami Ngiling Bidai ke diatur Dewan Bandaraya Kuching Utara GBKU Lebuh hari 4. Ku ia nerang bakal pengerami bukai ti diintu rakyat Malaysia Hari Gawai Dayak megak berguna labannya ulih mandang ke identiti komuniti Dayak. Berindia harinya, pengerami ngiling tikai ianya siti contoh ke pemaduk manah dikena ngerapit ke agi penyerakup. Nangkan kenya kut tuai gawai DBKU Duri Austin pengerami ngiling tikai nyadi ke peluang bergempuru seraya negut ke kawal enggau pangan diri lebih hagi bandur gawak pengudah 2 tahun menua napi pandemik COVID-19. Jadi objektif sambutan ini adalah untuk memupuk semangat bekerjasama dan bertoleransi di kalangan kita yang berbilang kaum dan juga landasan untuk menyatupadukan kaki tangan kita, kaki tangan di BKU dan mengeratkan hubungan kita di tempat kerja. Nyak kebuah ku ia madah ngiling bidai di BKU tu endang setipak bendar enggau rambai jaku segulai sejalai ti mai tuju hidup begulai manah dalam Siti Prabuang. Opis Menteri Raban Nembiak Ngau Lumba KBS Ngau Gerempung Pengerai Mental Sarawak bekerjasama mutar ke isu tu serunding tinggal Raban Nembiak. Sepi Menteri Nembiak Lumba Ngau Pemansa Pengawal Dagang Sarawak Dato' Gerald Rentap Jabu. Pada ke inisiatif dari KBS-nya nyendia kendur ngagai Raban Gerempung Pengerai Mental Sarawak ngatur program kaunseling hari sebuah sekolah ke sekolah bukai. Kelimparinya tusuk rundiang ke ditapik nembiak kemaya hari tu berbidang ngau subak berindik hari COVID-19, nak pansut dari rumah atur nagang pemindah MCO ngau proses ngajar ngau belajar dari rumah PDPR serta kebukai. Be mindful also that it cannot be just put the what to say the responsibility on mental health physician ataupun psychiatrist ya. I think parents should play a big role also to see how the development of their children, especially in school, and also teachers. So kita mengharapkan usaha sebegini dapat apa menolong terutamanya belia-belia kita dapat find a space for them to able to reach out and speak to counselors and psychiatrists dan sebagainya supaya tidak menjadi satu masalah yang mendadak untuk demi masa depan mereka lah. Ia berjakuk menyenyak bak awam media sepengudah berjadi ke program Rakan Muda Comfort Room 2022 bak Budiang Kompleks Nembiak Ngau Lumbak Negeri Sarawak, Lebuh Hari 4. Dengan awaknya ia madah ke program ke dekat diperjalai ke bak tahun tu ngawal enam buah negeri di serata Malaysia ke udah dipilih. Ia harap ke program ke bakatu oleh diperjalai ke agi bak tahun ke dekat datai. Nak kata aja berita TVS, kita menggaul yang mendapat pengerembai berita pemadu baru pemerintah program bukan dengan cara dalam tali arus di laman web TVS www.tvstv.my ngau pelantar media rama TVS kebukai. Terima kasih seruran bergulang ngau kami. Aku Setio Dawi Madah Kediri Mupuk dulu selamat berjalan ke pengawal.